أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M baadiŋ Gambiyankoolu, ali niŋ Alla baadiŋ maaliŋo, Sayibu Haydara, France bankoo kaŋ. Moo-wo-moo, ŋa i kontoŋ too la aniŋ kontoŋ ɲimmaa la. Kontondiroo koolaa, ŋa Alla tentu subhanahu wa ta'ala. N salita kila ɲimmaa ma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Gambiya diŋ kendoolu, tooɲaa fasalaalu. Gambiya diŋolu, m bee ɲaa be a la, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, i be masiiboo meŋ na Gambiya bankoo kaŋ. Gambiya diŋolu, Adama Barrow la ɲiŋ maŋ ke mansakundaa ti. Criminel kafoo le mu, gang leader kafoo le mu, cartel kafoo le mu, moo kuruŋ kafoo le mu, wolu le ɲoo kuruŋ bembeŋ. I ko ŋa deŋ niŋ yatiimoo la ɲaajoo la, baayoo la taroo, fukaroo la ŋayiboo, ŋa sii a kaŋ ŋa a domo a diyaata n ɲe ɲaameŋ. Gambiya diŋolu, ali ŋa sila Alla subhanahu wa ta'ala. Ali ŋa bori tooɲindiroo la. Tooɲindirilaa, a foloo dulaa ka ɲiiɲaa le. A teemoo ka mulunjawuyaa le. A labaŋo ka tiɲaa le. Gambiya diŋolu, moolu meŋ ye Adama Barrow kuruŋ bembeŋ, i ko i ka Barrow le faasaa. Wallahi, m bee ɲaa be a la, i maŋ tara Barrow faasaa kaŋ ne. Kiilaa ko, niŋ i ka moo faasaa, faasaaroo maŋ tambi ɲiŋ na ka tooɲaa faamari i ye. Waaye ali ɲaa be tiɲaaroo la, ali ɲaa be tilimbaliyaa la. Ali ko hani o, m be laa la a maarii kaŋ ne ka a faasaa tiɲaaroo kaŋ aniŋ tilimbaliyaa kaŋ, wo mu landa tamboo le ti Gambiya diŋolu. Allah subhanahu wa ta'ala maŋ lafi ɲiŋ na. Gambiya diŋolu, kiilaa ɲimmaa ko sallallahu alayhi wa sallam, khuzu zalima aydiyahu. Tooɲindirilaa, ali ye a bulu kaŋo muta. Ali si a fo a ye ko i be meŋ ke kaŋ ne a maŋ beteyaa, kana ɲiŋ ke. Niŋ i ye a je ntelu ka diyaamu, n ɲaa be Adama Barrow la, aniŋ a la cartel kafoo, i be tooɲindiroo la. Aniŋ a la moo kuruŋ kafoo, gang leader kafoolu, i be landa tamboo la. Anduŋ i be bankoo le tiɲaa kaŋ ne. Mansa Rahmaani ko, ali kana bankoo tiɲaa a dadaariŋ koolaa. Ala ye Gambiya bankoo dadaa le, komi a ye duniyaa bankoolu bee dadaa ɲaameŋ. Bankoo dadaa koolaa, ali kana a tiɲaa. M bee ɲaa be Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa la, i maŋ tara feŋ na fo tiɲaaroo, fo landa tamboo, fo hadaaniroo. Wo duŋ buka joŋo wati. M bee ŋa a moyi bii newsoo kono meŋ be Gambiya bankoo kaŋ. Moo kuruŋo meŋ ye Adama Barrow murumuru, i ko i be a maakoyi kaŋ ne. I be faniyaa la, i maŋ tara Barrow maakoyi kaŋ ne de. Mansa Talla ye meŋ kumandi maakoyiroo la, wo bi jee le, i buka a ke, i ɲaa be a la suutoo niŋ tiloo. Fuwaaroolu be Gambiya bankoo kaŋ, i te i maakoyi la. Disaster jamaalu keta Gambiya bankoo kaŋ, alandaaru kuu jamaalu keta Gambiya bankoo kaŋ, i buka maakoyiroo ke. Gambiya diŋolu, i te a je la Alkuraanoo kono, i te a je la hadiisoolu kono, I te a moyi la lonnaa la, a ka a fo i ye ko fankama ye fankama maakoyi, fentiyo ye fentiyo maakoyi. Feŋ be Adama Barrow bulu le. Adama Barrow ye bankoo la nafuloo bee kunu, a ye a kunu, a be siira kaŋ. A be a ɲaa feete kaŋ ko mu buwaa. Atelu meŋ ye a loŋ ko ali maŋ sila Ala la, ali maŋ laa feŋ na duniyaa kono fewu, niŋ a maŋ ke criminel maaɲaa ti, niŋ a maŋ ke ka kidoolu naati bankoo kaŋ, ka dorokoolu naati bankoo kaŋ, ka sirafeŋolu naati bankoo kaŋ, ka balu kiila mantolu la yeloo la, kabiriŋ Central ka naa bula Afrika, ali ka balu wo le la. Niŋ duniyaa tenkunta, atelu buka balu. Niŋ Afrika le ye kayiroo soto, atelu buka balu. Kaatu ali ka balu kiila mantolu la yeloo le la. Kidoolu, dorokoolu, ali ka balu wo le la. Bari Adama Barrow saasaata le, a maŋ kendeyaa. A ka domoroo ke a maraa le la. A ka boyi le, yooloo le ka boŋ. A maŋ a faŋ kalamuta. Ali naata de a kunu bembeŋ. Adama Barrow, wo tiɲaata le. Bari Seetaani la duwaa le jaabita ali ma. Barrow dammaa maŋ tiɲaa de, ali fanaŋ tiɲaata le. Ali ye ɲiŋ ne ɲini Allah subhanahu wa taala bulu, anduŋ a ye a dii ali la le. Ŋa labaŋ na Ala labaŋ dulaa juubee Gambia bankoo kaŋ. Ali naa Adama Barrow maakoyi la. Maakoyiri bunda jamaa le be Gambia bankoo kaŋ. Ali buka wolu maakoyi. Niŋ i lafita Mansa Rahamani maakoyi la, bundaa bi jee i ka a fo a ye ko Sumpu Dokati. Saraxulu kompaɲoo le mu. Moolu bi jee, dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko i faaɲoolu faata le a meeta, i baaɲoolu faata le a meeta. Lonjurutoolu bi jee le. Yatiimoolu bi jee le, fuqaaroolu bi jee le, finkintoolu bi jee le, moolu bi jee ka taama niŋ pusupusoolu la, moolu bi jee saasa jawoo be i la, doolu bi jee lafita ka karaŋ, ka Alkuraanoo tanka, feŋ te i bulu. Moolu be wuloo kono le, niŋ i kontonta i ka siimaŋo miira, niŋ i siimanta i ka saama dasamaŋo miira le. Ali buka wolu maakoyi de. Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko Barrow la salary 5 years, a ɲanta ke la 15 million dollars le ti. Within the 5 years, Barrow ye 200 million dollars, wo le be Adama Barrow la account. A taata mansoo loŋ Mankama Kunda, 24 million dollars. A ye police station loo jee, a ye jaamaŋo loo jee, a ye lopitaanoo loo jee. A la musoo be na kodoo suuɲaa kaŋ ne. Gambia diŋolu, n bee ɲaa be wo la. 669 million dollars. Hani wo, ali ko ali ka wo Barrow le sembentuyaandi. Ali be faniyaa la. Ali maŋ tara Barrow sembentuyandi kaŋ ne. Ali be ali faŋ ne sembentuyandi kaŋ ne. Fukaaroo la ŋayiboo la. Niŋ ali lafita Mansa Talla maakoyi la, maakoyiri bunda jamaa le be Gambia bankoo kaŋ. Ali ɲanta wolu le deemaa la. Muŋ ne ye a tinna kunuŋ ali maŋ Barrow maakoyi? Bii le ali be a maakoyi la. No problem. Ali ŋa taa. Wallahi, n kalita Mansa Rahman la. Ali be meŋ bee tiɲaa kaŋ teŋ, ali be ɲiŋ bee meŋ bee kasaara kaŋ teŋ, luŋ be sii la ali be a fo noo la le. Texas Bank. I ye a loŋ, Gambia diŋolu, Mansa la tiɲaaroo bankoo kaŋ. A buka bankoo tiɲaa, a buka bankoo diŋolu tiɲaa, a ka a faŋ ne tiɲaa. Mansa niŋ a faasarilaalu, i be meŋ bee tiɲaa kaŋ teŋ, i buka bankoo diŋolu hadaani, i ka i faŋolu le hadaani. I buka bankoo diŋolu tenkereŋ, i ka i faŋ ne tenkereŋ. Kaatu luŋ be sii la, Adama Barrow be sii la le, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i bee be ka kuu ke Gambia bankoo kaŋ, aniŋ a maakorilaalu. I be camera face la le, i be ɲininkaa la le. I ye ɲiŋ tiɲaaroo meŋ bee ke, i be a fo noo la le. Ali kana wari. Moolu meŋ ye a loŋ ko i kalamutata, i karanta, i taamata, i ye politikoo loŋ ne. Wallahi al-azim, summa wallahi, wolu janfata Adama Barrow ma le. N ka exemple kiliŋ ne fo ali ye. Ba Tambadou, a tarata attorney-yaa la Gambia la government, Adama Barrow la ɲiŋ mansakunda kono. Waaye Ba Tambadou ye a je le Barrow ka taa ɲaameŋ, a labaŋo te ɲiiɲaa la. A ye a faŋ kuŋo yafasi jee, a taata sii. A ko a ye dookuwo soto international le. Tooɲante, Ba Tambadou be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ ne. A lafita kuŋo le kanandi la sooma ma. A kana siyo too bee ke mile 2. A sumarta le, a ye feŋ loŋ ne. Bari moolu meŋ ye a loŋ ko haadumoo ye i tiɲaa, wolu le bulata Barrow nooma hani bii, i be a maakoyi la ka tiɲaaroo la. Jawara la mansakunda ye i kontibo. Yaya Jammeh la mansakunda, ite Adama Barrow ye i kontibo. Adama Barrow, moolu meŋ ka i kontibo. Allahu akbar. Ala baraka, assalamu alaikum wa rahmatullah.